Iawn, tew, dyma ni ar fore heilog ofnadwy, y tu allan i fron heilog, ac yn croesawu Elin Haf Defi sy'n plith bore yma. Bore da, Elin, ti dwi ti. Mae'n braf. Yn bendigedig, bore yma. Dwi eisiau sôn, gofyn i ti dwi'n bach am dy hanes di, Elin, y Sgai. Sut brofiad wedi i gael dy fagu yn y bala? Wel, gais i'n magu ar fferm fach yn pentre bach y parc. Mae gwraeth gariadus a thraddiadol iawn mewn cymuned Gymraeg iawn a hynny'n sylfaen bwysig iawn i mywyd i. Y Gymraeg felly yn bwysig yn dyblet yn dydi? Yn bendant, mewn pentre bach fatha'r parc, lle oedd pawb yn siarad y Gymraeg fel mamiaeth felly. Doedd neu ddim Saesneg o gwbl ac felly hynny'n cychwyn bywyd felly a bob peth yn tyfu o hynny wedyn. Pam eithas di nyrsio felly, Elin? Dewis oes gyna i oedd mynd i nyrsio o fod yn blentyn bach, allai ddim cofio bod eisiau gwneud i'n byd ond nyrsio. Oedd mam yn nyrsio, felly mae'n debyg na dilyn hynny, oeddwn ni mewn rhyw ffordd. Ac felly o oed ifanc iawn, o'n i'n aelod o St John's Ambulance, o'n i'n gwirfoddoli yn cartre'r henoed yn Tirionfa yn ifanc iawn. Ac wedyn y ddinaw eisiau weithio i Elusyn y Plant yn Lesotho yn De Africa hefyd, felly wedi gwybod erioed na nyrsio oeddwn ni am wneud. A mae yna dipyn o hanes am hwnnw gen ti'n dweud ar dy safle wedi? Dy hanes yn Lesotho? Oes, by'n gweithio yn Lesotho yn amser pwysig iawn yn mywyd i. Yn anffodus ges i dipyn o hireth a dod adre yn fuan. A teimlo reit siomedig efo fi'n hun bod fi heb fyw y profiad yn llawn fel o'n i wedi obeithio. Ond wedyn mae rhywun yn gallu dysgu drwy brofiadau felly hefyd a hynny wedi gwneud fi'n gryfach at symud ymlaen i wneud pethau eraill. Wel, yn sicr nes i ddim ist yn llonydd, naddo. Ys ti wedyn ni Llundain, dipyn o newid o'r parc sy'n ni'n tybio? Oedd dipyn o newid bydd mynd o bentre bach y parc i Llundain. A mewn ffordd un o'r pethau anoddau oedd o'n i wedi gwneud yn addysg i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg ac oedd dechrau wedyn astudio drwy gyfrwng y Saesneg yn ddau hun yn dipyn o sioc i'r system lle. Ond mi o'n i'n ffodus iawn wedi cael lle yn Sio Plant yn ysbyty Great Ormond Street a mae fan o'n ysbyty reit fach a reit gartrefol i gymharu o fod mewn lle mor fawr o Llundain a cwrdd criw o ffrindiau da reit sydyn. Nawr te, rhwyfo'r cefnfor bobl bach, beth ar ei wneud ti feddwl am wneud ffasiwn beth? Mae'n anodd iawn egluro pam nes i ddewis rhwyfo'r draws cyfor yr Iwerydd. Oeddwn i wedi chwarae rygbi am flynyddoedd ac yn gwybod bod i'n mwynhau chwaraeon. A hefyd wedi bod yn briod am 7 mlynedd a wedyn pan ddoth yng ngyrfa rygbi fi ac ysgariad ar yr un amser. O'n i chydig bach ar goll yn teimlo reit isel, reit i galon ac isio her newydd. Ac felly roedd y syniad o rhwyfo'r Iwerydd yn un perffaith ar y bryd ac yn cyfuno wrth gwrs efo cyfle i godi arian ar gyfer gwaith ymchwil metabolig y maes lle o'n i'n arbenigo yn efo bellach. Yeah. Ond beth oedd pobl eraill yn meddwl o'r syniad Elin? Beth oedd y deulu di'n deud a dy ffrindiau di? Oedd yn meddwl bod ti di mynd yn hollol wirion neu beth? Oedd ymateb bobl yng nghwmpas i reit yfrdanol a deud gwir. Y mwyafrif yn meddwl bod fi'n hirt bost. Pawb yn meddwl na fysa gennau ddim gobeith o gwbl i gyrraedd benedaeth. Mi oedd neu ambell un wrth gwrs yn gefnogol a dwi'n deall bod pawb yn bryderus iawn. Oedd pawb yn poeni fwy am pa mor saff fysa'r fyrdaeth lle. Ond ie, o pawb yn meddwl bod fi'n hirt bost y cywirion yn cychwyn yna iawn. Be oedd y profiad mwyaf anodd gesti felly, Elin? Mae pawb yn meddwl am yr her gorfforol wrth feddwl am rwyfo cemfo, lle, ond yn bendant jyst her emosiynol ydy. Mi oedd pethau chydig bach yn anoddach gan bod hyrdyb yn cyd rhifraig, oedd hefyd y nyrs efo fi yn ysbyty Great Ormond Street, yn cael y profiad yn anodd iawn. Felly oedd hi'n ei dagre bob dydd, eisiau rhoi fyny bob dydd. Ac oedd hynny'n rhoi rhyw elfen anoddach i'r daith na tys efo ydy bod y ddwy'n o'n i'n mwynhau felly. Felly, her emosiynol oedd yn anodd iawn. Yn wedi'i pan oedd tywydd garwn yn gwythio ni nôl yn gynt, nag oedden ni'n gallu rhwyfo ymlaen. A mi oedd neu amseroedd, wrth gwrs, pan oedden ni'n meddwl byddwn ni byth yn gweld pen y daith. Ond oedd yn ffodus iawn cael negeseuon o deuluoedd o 40 wledydd ar draws byd yn cefnogi ni. Negeseuon o gartre felly yn dysbrydoli di. Beth arall oedd yn cadw ti fynd felly?
Wel, oedden ni'n cael negesuon gen ffrindiau teuluoedd, wrth gwrs, yn rhoi hwb mawr, ond oedden hefyd yn cael negesuon gen deuluoedd a plant efo afiechydon metabolig. Erioed wedi cwrdd nhw, ond wedi clywed am yn ymdrech neu gasglu arian. Ac felly mi oedd cael negesuon gen plant a teuluoedd, wrth gwrs, yn dioddau o ddifri, o sefyllfaoedd lot gwaith na beth ni'n wynebu, yn gwneud i asgoffa, wel, ni oedd wedi dewis bod yna allan ar y cenfor. Mae'r plant a'r teuluoedd oedden ni'n edrych ar y hole ddim yn cael dewis ac yn gorfod delio efo pethau. Ac felly oedd hynny'n rhaid chydig bach o ryw reality check ar pa mor hunan dosturus oedden ni'n teimlo. Be felly wyt ti wedi dysgu o'r fath brofiad, Elin? Wrth reswm ti wedi cael profiadau eraill ers hynny. Ond be sydd yn... Be di'r negesuon, ti'n bod, yn hyn i gyd? Dwi wirioneddol bellach yn teimlo bod bosib llwyddo mewn unrhyw freuddwyd, ac yn bendant yn teimlo mae dyfalbarhad a bod wir isio sydd y sylfaen i lwyddiant mewn unrhyw faes, a ddeud y gwir. Ac felly dwi wedi cael hynna'n hyder i ymgymeryd a lot o heriau eraill ac anturiaethau eraill, ac mwynhau hynny yn fawr iawn, gan wbod bellach bod bosib llwyddo. Nawr te, da ni yn fan hyn yn franheilog heddiw, da ni'n ymwneud efo addysg nyrsio, mae gennym ni bobl fan hyn sy'n dechrau ar eu taith nhw hefyd o safbwynt gyrfa. Ys gen ti'n neges iddyn nhw ar ddechrau gyrfa fel hyn, Elin? Neges gyntaf, fedrwn ni ddeud ydy bod nhw wedi dewis ar broffesiwn gorau yn y byd. Dwi'n dal i gredu na dewis bod y nyrs oedd y peth gorau nes i yn y mywyd hyd yma, gan fod nyrsio wedi agor gymaint o ddrysau i fi. A mae'r byd nyrsio mor eang, mae bosib ffeindio nish i weddi pawb felly, a dwi'n dal yn credu'n gry bod nyrs wedi rhoi llwyth o sgiliau personol i fi, nid just yn broffesiynol felly. A mwynhau, dwi'n meddwl, ffeindio maes ydych chi'n fwynhau sydd wastad yn bwysig hefyd. Does na ddim esgus mewn maes fel nyrsio i beidio ffeindio maes allwch chi arbenigo a disglirio ynddo fo. Felly mae hynny'n bwynt cyntaf swn i'n hoffi i wneud. Nawr te, symud at y prosiect felly. Prosiect cyffroes hefyd, os gallai ddeud. Prosiect Pencampwyr y Gymraeg mewn iechyd. Ceisio rhoi cyfle fan hyn i fyfyrwyr i ddysgu mwy am ddysgu mwy o sgiliau, dysgu am rwydweithio, dysgu beth yw eu cyfrifoldebau nhw os liciwch chi, rhoi profiad iddyn nhw. Pam bod ti wedi ymuno hefo ni yn y prosiect, dyn ni'n hynod falch o gael ti yma, ond beth sydd wedi ysgogi ti i godi'r ffôn a dweud, ie, dwi eisiau bod yn rhan o hyn? O, dwi'n hynod falch bod fi wedi cael y gwahoddiad i fod yn rhan o'r prosiect yma, achos dwi yn credu'n gry iawn bod ni angen hybu pencampwyr, nid yn unig o fewn nyrsio, wrth gwrs, ond yn bendant hybu pencampwyr y Gymraeg yn yr oes sydd ohoni. Ac felly mae'r cyfle i hybu nyrsys ar ddechrau gyrfa a gobeithio y gallwn ni roi cyfleoedd i'r nyrsys yma gael sgiliau arbennig, hynna'n hyder sy'n holl bwysig yn y maes dyn ni'n gweithio yn rwan i fynd yn ei blaen a bod yn bencampwyr cryf dros y Gymraeg. Diolch yn fawr iawn i ti, Elin. Dyn ni'n edrych ymlaen at brosiect cyffroes a cydweithio.